kebaktin Minggu Kenca Paskah enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sope kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari man bandu kekelengen kami i bas PJJ Betlehem nari, gelah ipesehndu lagu pujinndu man Dibata. Mari seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena si ibuat i bas Pengerana 12 ayat 1 seh 8. Shalom. Shalom. Bujur, jadi enda minggu si aturken bas gerejanta, e me nina minggu kerna Quasimodogeniti. Artina, adi bas bahasa Lepar, bahasa kalak, minggu ketedehen ate kerna Kata Dibata atau kemuasen pertendin nandangi Kata Dibata, mungkin. Sada hal dari segi pertumbuhan, maka manusia e nina harus dia bertumbuh secara fisik, dagingna, artina tambah-tambah me enda gedangna, galangna. Bage pe secara rohani, ya, dia makin, karena makin bijaksana, makin pentar. E si gelari, kai gelarna, pertumbuhan secara normal, mungkin. Sentabira danci kan dua anakta enggo 5 tahun. Lalap nggawang pe lang, berarti kan tidak normal, mungkin. Aku tantah je, pernah nde lit anakna. Anak kona la kal pergogo pendeta. Tamaken je, je lalap nina, bagi jabe maksudna. La kal kuak pergogo ndai nina, berarti itu tidak normal situhuna, begitu. Orang yang normal berarti dia bertumbuh secara iman, bertumbuh secara fisik, bertumbuh secara kepentaran, secara kebijaksanaan. E maka nina ndai bas invokasio, Samuel terus erbelinna, janah reh ngenana ate Tuhan ras manusia man bana. Jadi, Samuel di dalam pertumbuhannya dia makin bertumbuh, makin bijaksana, reh ngenana ka ate manusia nina. Mungkin enda pertumbuhanna normal, mau gitu nina. Adi si ndai bas kitab Pengerana soal pengalaman Raja Salomo, mama ge. Jadi, nina jenda Salomo, hidup ini akan bagi sebuah perputaran menuju ke dalam kematian, mama ge. Jadi, enda memang terkenal dengan nasihat kepada orang muda bahwa gegehta akan makin kurang, tapi nina adi kalak si muda, sekali ngenca nguda, tapi dia punya kesempatan untuk menentukan masa depan, begitu dia. Nina, ingetlah si nempa kam, ope denga seh tahun-tahun si deban kiniseran, tupung si e pagi bagenda nge nindu, la kal meriah nggeluh enda. Ini pengalaman Salomo. Adi enggo pagi kita metua nina, enggo seleng, enggo bewat, enggo girgir, enggo percikcik, enggo kurang gegeh, kurang memori. Lit pagi masana bage nina, enggo jadi kai kerna manula, manusia lanjut usia, nina BPKP, saitun nina. Lit pagi masana bage nina, lanai ntabeh pertunduhndu, sora perik-perik pe erbanca kam medak. Orang tua te asal begina sora klakson motor megang, asal enggo medak, mereka banci medem, bage. Maka adi enggo kita metua, tah ban rumahta jauh dari keramaian bage. Ada di situ tenang, sejuk, bage. Lo kan ban ka rumah di deher kape, la ka pas. Ban rumah di deher kape, limber lalap, bage. Pagi nina, enggo kam seleng, lanai megegeh. Pangan e pe lanai kak ndun tabeh nina. Adi lit ingan si meganjang pe mbiar kam nina. E maka terpaksa kam manjar-anjar perdalanndu ini. Usia-usia, lanjut usia, masa tua, masa yang, kai gelarna, masa, ya, enda nari lewat, oke lah. So, enda ini kan masa-masa si turiken Salomo dalam pengalaman hidupnya. Saja kai kin enda erti pengajaren si bereken Salomo e? Si bereken Salomo enda gunana nina, pakailah masa muda untuk ngalo-ngalo masa depan, masa tua, gitu. Kam anak kami mah, saya bener dalan ndai, dulu gegeh dengan kam. Man pe, telu piring siap ne, gantang nina. Jadi, kiam-kiam, ngerana, bagi-bagi umur anak enda, umur-umur ceria. Lewat gajah, tawa. Lewat motor, tawa. Erbalik ka kalak, jah ka cekirina, tawa, gitu. Ko dialam, ko dialam, naka. Kai bedai, naka, utur dari, gitu. Masa-masa kai kerna, masa-masa ceria. La utehna latih. Janah nina masa muda itu cuman sekali ngenca dalam hidup ini. Pas kan memang sekali ngenca di Muda enda bage, ya, kemasana enggo berkerut. Jadi sekarang masanya man anakta enda untuk menentukan masa depan, kai kin harus banna nina Salomo, rajin, disiplin, banyak belajar, gelah masa-masa metue, pagi masa menikmati, ma bage. Pagi enggo ka pagi lit anakndu, enggo ka kam metua, je masa-masa menikmati. Tepak lolasena, tepak badiena, ma bage masa menikmati. Umur-umur 60, 65. Lanai ka bujur mompa, waluh pompa, kan gitu. Lanai pas e. Masa tua itu nina Salomo adalah masa menikmati dalam hidup ini. Kita ma bage ka nina kuan-kuan Karo. Mesera ntisik la ngasup. Mesera rasa lalap ngasup. Ntisik ngenca mesera la ngasup. Latih capek. Kira pe capek nge kerina, istilah capek. Jadi tabeh dulu ya. Rumah, reh aku, lo cinta, jadi tabeh dulu. Tapi persoalannya adalah harus kita berjuang, oke, disiplin. Pakaiken kesempatan si lit, nina Salomo. Kam si muda denga umurndu, man sangana enda kesempatan untuk masa depan yang lebih baik. Enda me arti pengajaren enda, enda maka kam pe enggo iajari enda katekisasi, sekolah ka, gelah, adi menurut kalak Israel, orang yang diajari itu dalam Ulangan 6 ayat 4, gelah ia arah pentar, arah bijaksana, dan dia akan menjadi generasi yang baik, generasi yang militan. Anak-anakta enda kap generasi gereja 20 tahun si reh, mungkin. Kami kari 20 tahun si reh, jadi pertua, jadi pendeta, jadi camat, jadi bupati, jadi PM, mungkin. Pinangko manuk. Kau nanti akan menjadi generasi gereja, generasi bangsa yang akan datang. Begitu kok harapen nandente, doa dan harapen bapante nandente bage. Kam tah la bage harapen, terus mungkin nandente bage harapen. Bage harapen man anakte gelah ia pagi jadi camat, bupati, jadi kepala desa. Enda pagi program-program gereja masa depan akan datang. Maka persiapkanlah masa depanndu, rajin belajar, atur jam istirahat, jam kerja. Mereka je sikidik didiken je lalap, PR pe lang, lajar-lajar pe lang. Jadi orang tua terus pidokenna, totoken anakku. Nandangi ujian pendeta nina. Kita lo lajar-lajar pe nina. Banci kak dua beluh lo lajar-lajar. Lajar pe nina lang nina. Kada ina totoken begitu. Rajin belajar, rajin. Artinya kan masa-masa muda itu masa-masa yang indah, masa-masa yang ceria. Pakai kesempatan itu. Adi keriah enda dari lurah dia akan bagi lalap, di kerlala. Dalam Johanes, ingat i jenda bahwa uga kin kalak si nggeluh bas geluh si mbaru. Sikataken, enda kan antara Yesus kalak Farisi, ercakap kalak enda berni-berni. Mungkin itu gelah ula idah kalak atau gelah serius percakapen e, ma bage. Adi sidahi rumah kalak berni-berni, biasana lit kap sura-suranta, supaya percakapen pe serius. Kita. Maka dahi Nikodemus, situhuna lit pengukuren ras salut ia melihat mujizat Yesus. Maka dahina enda Yesus nina, Uga kin dingen e menjadi hidup yang baru. Menurut Yesus, hidup yang baru adalah ketika telah diubah tendina, pusuhna oleh Kesah Si Badia, oleh Kerajaan Dibata, kan gitu. Biak daging enda tentu lo banci erban mehuli ketika tidak dikuasai oleh Roh Kudus dan kata Dibata, kan begitu. Banci kin tubuh kedua kaliken nina ka si Nikodemus, pengertinna secara harafiah, kubereken nande ka ia ulihi. Lah, maksudna sudah labo bage. Hidup yang baru itu adalah ketika nanti datang Kerajaan Dibata, maka kita akan diubah menjadi warga negara surga. Begitu. Tidak sama dengan saat memang baptisan lo Jordan nina, genapken kerina nina seh ku tanggal e. Kita kan perciken, perciken peridinta, lambang ngenca loa, bage, tanggal e. Dengan percikan itu, kita dipercik di dalam nama Yesus. E maka Yesus e bicara ia mate ka, keke ka, bagi kam kita pagi. Oke. Anakndu enda peridiken sendah, tanggung jawab orang tua kan taruhken anakna dibaptis. Kari bagi keturunan lebih tatang takal nina, berarti kam pe ikut mendukung imanna anakta, no, begitu. Dia bala kakak tanganna dua tangan ini soto kau ini. Belum kena apa? Dua, dua anak tan dua. Gambaran ketulusan naruhken anak ku gereja, kan itu tanggung jawab orang tua wakil Dibata. Sejak membantu kam bapa, ma pernah ditotoken dua anak ini? Lah. Tah nendu isi raporna. Enda nek bosinen raporna, gua nilaina, gua karakterna. Tandai pe lah. Aku nai kampung Galangan lit, bapa ndai sepusa anakna. Kadang-kadang ini, "Kau siapa nama kau?" Anakna itu mana tandai. Apa gelar? Empo tina rusul. Anakna itu mana tandai sa. Tapi kan perlu kabiar sekali. Anak dua itu lo tandai, kai selerana, kai kesukaanna. Ini juga kok anak-anak si enggo remaja, ma tah ise pacarna. Lang me. Eka. Nande kalak Karo. Bagina man, jagaina gitu. Sapu-sapuna ku beda senari ku terus belah galang. Bila-bila man lo jagaina. Alah baci dayaken pendeta bila lang-lang. Jagailah. Jadi kam nande dengan tertanding, bertanggung jawab, pesikap jadwe. Kita bapa, banggalah kita dengan nandenta. Adi murde nandenta, dan murde kam. Kerja gue. Aku lagi belajar dan ora sakit ia paling. Perpan ku bedane boratu. Ulasken ka je Supermi. Tanggo tasak juga aku terhadap. Sibuk kau jadi. Banggalah kita lit nandenta je, mabage, men kam anak kami pe banggalah kam. Masih ada di situ mama kita, mabage. Merambit-rambit, biring-biring pe je, melala kegunana nake. Manai kari je. Ciker-ciker bere pe gelap, gelap je. Adi je rusus pandangen siakap, kan. Ya, negeri je pang negeri. Mene terbabasa dulu. Banggalah kita, e maka syukuri man banta Bapa. Sebagai Bapa, bujur Tuhan. Jungut-jungut pe ndarang kuelo dalih. Nggeluh dengan kepia ate. Cara berpikir Kristen, mensyukuri. Bujur kal Tuhan ni. Dalam hidup yang baru, di situ ada saling mengampuni, saling menutupi, sikeleng-kelengen, sisayang-sayangen. Indah kap geluh enda. Bicara bage geluh enda, no begitu. Sayang-sayangen, sikeleng-kelengen, sijaga-jaga ukur, sijaga-jaga perasaan. Sedap ke lagi bage geluh enda. Kita lebe bapa masih jaga rusur perasaan nandente. Gua ia gelah bahagia. Gua ngini duit. La jaga. Reh mayus nagari nandente enda. Reh bue nagari pulung galuhna. Adi labo sayang ini. Adi man panggang kam. Nca pandu panggang e ma bungkus ka sada. Dua bungkus. Lah. Bahaya, kita serup-serup nina bungkus panggang ah. Ya rumah serap-serap ni. Reh kerahna, nane reh kerahna. Bungkus lah. Enda man nande karongku, enda man nande nanginku. Gelah bangga ia. Kami pernah Moria. Kita kamu jabu bini, gue prima nina. Ma, rusur ngate malem ban bekilah. Lah, sekali betul bena malem. Nca jodohku kidah nina. Ya, aku tak buka. Jodoh lah. Labi beda bena malem jodoh, mama. Saja masih banyak yang harus diperbaiki. Begitu dia. Balanga kita geluh si baru e. Ya. Sulit kan gitu. Dalam hidup yang baru nina ndai tedeh kal atena kata Dibata. Gelah naik spiritualitasna. Untuk anak kami juga kan, enggo kam ipetandaken babu kerna gereja, Roh Kudus, kerna Yesus, Dibata si telu sada. Ateta la jenda ngenca. Jenda kai istilahna? Psikomotorik, mengisi kepala, takal. Jago kal mege pustaka, menghafal. Tapi di sini kosong, mege jenda hati. Afektif nina jenda hati, mege. Menambah spiritualitas atau dengan jari nina, "Yesus Anak Dibata, kelengilah aku." Medak kam pagi-pagi, tah ipraktekken enda 10 jari itu nina, "Yesus Anak Dibata, kelengilah aku." La pada pandai beloe, bage ban pagi-pagi. Beda kari ora ayo due. Ora ayo due kari enggo ayo Yesus tengah. Ora ayo due, la ora ayo binalam. Setengah kari, muka. Reh ceriana, reh cantikna, reh ningkatna spiritualitasna, enak. Bapa ndai ketedeh kereta nusur ku rumah. Enda kede kopi 5 jam, rumah 1 jam, rumah. Kekante aku kedai. Bagaimana anak kami pe, kam telah diajari katekisasi ningen e gelah kam ngangkai pengajaren e, gelah kam menjadi generasi yang militan, generasi gereja, kalak si erkemalangen man Dibata, memang begitu. Jadi, anak-anak teda dandu, ia faktor-faktor lingkungan genduari tantangenna, lingkungan, rumah, memang begitu. Bicara jumpa kalak e, je 10 kalak, pitu si ngatakenca ku Gundaling, pasti Gundaling. Faktor Gundaling nina, Gundaling. Pitu si ngatakenca bage, memang begitu. Kak nilai-nilai lingkungan. Tapi coba yo, siapa yang idolanya orang tuanya, angkat tangannya. Apa si idolana bapandu tah nandendu, coba angkat tangan. Sini. Tidaklah jelas. Ya, Siapa yang idolanya Yesus? Ayo. Ada nggak bela? Aturna anak-anak remaja itu idolanya Yesus, no bage. Bage kap nina kari, nggit kam ngaku man Tuhan, ngakuken kinitekenndu, setia man Dibata, bage kam kari ngawanken. Tek kam man Dibata Bapa, si sada Anak, Yesus Kristus, tek kam man kata Dibata, erpadan kam alu penampat Dibata, nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ikutken kata Dibata, e maka sungkun pengakunndu. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Kan bage. Secara pribadi. La tuhu bage ateku nindu kai, la surung. Kan bage. Karena itu kami yang mengaku itu. Kami mesti ngaku ngawan e, aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, kan aku nge bersifat pribadi nge. Jadi ngaku e harus kan itu kredo pengakuan, harus merenungken lebe, labo asal lakuken saja. Dekat sistem liturgi sedekah pernah nai masu-masu si panglima, si pasu-pasu e polisi. Liturgi sedekah itu, adi tuhu bage ateku, nindulah tuhu bage ateku. Siagrag dekah bage ateku, nina. Dekah, dekah kapan itu? Dekah kalau bage atena. Kamu gua dage, tuhu bage ateku ningen e, berarti itu yang kurenungkan dalam hatiku dan pikiranku, kan bage. Kalak si rusur si renung-renungken, anak te direnungken rusur anak kalak ah, berarti ngena atena. Rusur bayangken, renungken, ngena atena. Adi si rusur si renungken kata Dibata, ah, kari man ku bas. Dergeka ka Jesus kuri-kuri. Salah kalak ah, tah utang kalak ah kan. Tergantung si e. Maka nina kalak si muas nandangi pertendin Dibata, gia tedeh kal atena nina kata Dibata. Tapi coba, kam baca Alkitab berapa jam satu hari? Hah? Lagi? Baca Facebook sama WA atau Instagram? Harus rumah. Jadi mending naman pe terus-terus main Facebook, kan begitu. Jadi, bacalah nina pustaka, gelah naik spiritualitasta. Bage pe man kekelengen kami si aloken sendah. Aloken kan, adi nina bas liturgi enda, la ngena ate Dibata kalak si nggeluh i bas dosa. Berarti dialoken kam enda secara liturgis bas gereja enda, berarti perpulungen pe telah mengakui bahwa kam telah bertobat dari dosa yang lama, mengerti? Dan melias kal Dibata. Katawari pe kita bertobat, tetap alokenna, tetap terbuka pintu, setiap kali. Jadi bage jelma nggeluh enda, katawari pe aku alokenna. Nande pe bage kami, enggo pe kita jahat, alokenna kita la. Enggo pe kita erjudi, alokenna. Sitangko pe senna, alokenna kami. Rubat pe kita, terkena-kenakanta. Siapa? Racuni Nabi Debo kan, ya, lang. Perbancen ini kekelengen Allah itu juga adalah kasih. Saja persoalannya adalah tetap lit kesempatan guna robah. Si jadi masalah la robah-robah, ya, si nanti ini. La robah-robah. Enggo pe ubanen, la robah-robah. Nina jenda kam ialoken sendah menjadi anggota gereja yang baik. Jadi, sendah kam ialoken. Si peteluken ndai kam naruhken anakndu peridiken. Jadi, Ada juga kok perhatian kita man anak enda. Tah uga pertumbuhan kinitekenna, susuna, ma bage. Kita bapa ma, bicara lit sen orang tuata 40 juta, masih bereken nge 5 juta ku rumah. Gua bilang, gua lebih. Memberikan dua bage, man nandenta. Kerina bere. Enak. Lalu kuda halowin aku. Jangan ada dusta di antara kita ini. Kebutuhan rumah e pe melala. Untuk anak sekolah, untuk nakan, menu gulen, persembahan ku gereja, ma bage dia. Ndai kade-kade, cukupi gizi. Jadi, kerina kebutuhan rumah. Bapa ningen e adalah dia bertanggung jawab matah mesengna jabu e. Bage pe kinitekenna. Jadi, bapa ningen e kan bapa yang bertanggung jawab. Beda kak bapa ras bapa-bapa. Bapa-bapa berarti perempuan gitu. Aku bapa ningen e berarti aku bertanggung jawab secara iman. Jadi, suanken dage man anakta enda pagi kiniteken. Orat nggeluh kalak Karo, tanamken bana. Suanken bana. Kam jadi teladan man bana. Gereja komina bapa e. Man anakna e, ya lu gereja. Jadi, aku kak, maka megegeh kal pengajaren ma aku lebe bas. Bas pengajaren e. Maka megegeh pengajaren e man si niajarken e, ma begitu nah. Aku pe la bas. Enca anakku bas pengajaren e kateku, ma begitu. Ajarindu pagi ia, seh ka pagi bagi kalak enda ingawanken. Juga adalah kebanggaan. Anakku lima, dua doktor, sada insinyur, dua pendeta. Tambah umur orang. Anakku lima, penjara kerina. Anakku lima ya, oh, terminal kan kerina, gua ada kita. Anak te kan di situ kan ada harapan, ada doa. Jadi, kam pe nak kami, tujulah te sekolah, keleng ate orang tua. Enda orang tua te, tahankenna ciang-ciangen nahena, gelah ula nukur selo. Kam selondu mejile, HP-ndu 3G. Ya, HP-na kari Nokia. Tapi kami sumbat-sumbat je lalu. Gelah kam jore ngetene. Jadi, biarlah pengorbanan orang tua itu kam hargai juga secara iman. Njuah-njuah selamat kam, ngaloken tanda peridin, ngawan, aloken seperti anak-anak nina si muas rusur nandangi susu pertendin. Kita pe sebagai anggota gereja tetap muas nandangi kata Dibata, tedeh ateta, rindu kita kerna kiniersadanta ras kalak si erkiniteken bage pe ras Tuhan. Amin. Si begitu ku bas lakon enda, si pernah lebe kerna kalak si ngaloken bas khusus man organis kami dalam pergantian kari sakramen, je kari iringindu nomor 212 kari. Man bandu kam kekelengen kami si aloken i bas wari enda gelah kam ku lebe enda. O kam si kekelengen Dibata, sendah ialoken me kam mulihi ku bas perpulungen Yesus Kristus. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si enggo meteh dosana. Ikatakenna man bana, la ngena ateku kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh. Tandana maka tetap padanndu mulih ku perpulungen Tuhan Yesus, dingen erpadan kam maka lanai atendu nadingken gereja. Aku kin dage kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindu dage. Aku teguh Dibata Bapa, si erkuasa, si nempa langit ras doni. Aku teguh Dibata Bapa si erkuasa, si nempa langit ras doni. Aku teguh Yesus Kristus, Anakna si Tole, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh, idup, si muda-muda nari, si soh keliamen, ras gelar si Maria. Si ngenanami penderitaan sangana pemerentah Pontius Pilatus. Dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, rusur ku doni kematen, teluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundul ku Dibata, jenari Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikan pulang, nggeluh si rasa lalap. E maka genduari kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Ngaku nge kam maka enggo kam erdosa man Dibata dingen ersalah man perpulungen enda. Jera atendu dingen erpadan pe perobai lagu langkahndu. Erpadan kam maka tetap atendu mulih ku perpulungen Tuhan Yesus Kristus, janah genduari nari nggeluhken geluhndu alu lagu langkah si mehuli, bagi si sepedah dingen Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Si Lili Karnawati Pusur Bakti ras Epe Rina Beru Ginting. Adi tuhu bage atendu, nindulah tuhu bage ateku. Ialoken kami kam mulihi jadi anggota i bas perpulungen Tuhan Yesus Kristus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Epe Rina Beru Ginting. Ialoken kami kam mulihi jadi anggota i bas perpulungen Tuhan Yesus Kristus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. E maka kubuka kami lebe sementara. Milu kami ka kami semua. E maka milu kami kam anak kami si O senina ras turang, i jenda tedis turangta, si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikekepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras ngaruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda teridah buah pengakunna ndube, sebab genduari me paksana sialoken ia jadi ngawan bas gereja. Lako ngikuti lakon persadan si badia i tengah. O kam nande bapa orang tua anak enda, i jenda anakta si kelengi kam, tedis lebe Dibata i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si isehkenNa arah Kesah Si Badia ras kataNa man bandu lako ngkekep anak enda maka ia tek. I bas enda sidekahken kata Dibata, o kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata, radu ras padanna e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu serbanca ia merawa, tapi bas mbelin ia ajari dingen tegu-tegu ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka alolah perukuren kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda si pemena, tek kam man Dibata Bapa si sada, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia, tek nge kam Dibata si ipelajari kam, maka min erkite-kiteken dosandu, kami teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah Ia ngenca dalin ku geluh si rasa lalap, erpadan kam maka kidekah geluhndu, nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ikutken kata Dibata. Erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatndu lit, nanggung tanggungndu i bas perpulungen enda, sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras erulina Kerajaan Dibata, dingen terpuji gelar. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak, "Tuhu bage ateku." Dage o senina ras turang, akuken dage kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si mula-mula nari, si soh Priamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, kedua ia bengket i bas si mate nari, nangkih ku Surga, kundulna arah timur Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh ia pagi, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikekepen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ariel Gabriel marga Surbakti. Ialoken kami kam jadi ngawan ras perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Kota kami. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Aditya Rafael marga Surbakti. Ialoken kami kam jadi ngawan ras perpulungen Tuhan Yesus i tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Rafael marga Sembiring. Ialoken kami kam jadi ngawan ras perpulungen Tuhan Yesus i tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Rigogo Sembiring Kembaren. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Melki Guslo marga Tarigan. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Andi Saba marga Sitepu. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Glenn Aprilianta marga Barus. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Perbas Engkel Remamana Rangin-angin. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Si Wan Bong Merona marga Sinulingga. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. I tengah-tengah gereja Batak Karo. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Si L. Yani Repa Florencia Ginting. Kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. I tengah-tengah gereja Batak Karo. Bas gelar Bapa e, bas gelar Anak e, ras bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Si S. Media Dian Sari Ru Sinulingga. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. I tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. Bas gelar Bapa e, bas gelar Anak e, ras bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Mera Repiale Sinuraya. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kelas telu SMP, SMA. SMA, kelas 1, kelas 2. Kelas telu, kelas telu. Oh, kelas telu si metua. Si Ebi Korinti Beru Sembiring. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. I tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Si Repalia Agripa Pervina Lois Beru Sinulingga. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Si Ilya Parta Beru Surbakti. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Si Inesa Enda Bebisa Purba. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. La perlu kok kutu gelar-gelar anak e, bega. Panggilanna Mesel nina. Jadi, Mesel lagi itu. Si Erika Aresta Beru Simarmata. Dongkok tuh. Ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Malaysia, Febri, Delvina, Sinulingga. Ialoken kami kam jadi naman bas perpulungen Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Rantau Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. E maka ope lenga idilo kami si pendidiken, kami lebe bas posisi setengah, lebe nusur ku bangku, persilaken. Bas apa? Jadi tiga kali, terus. Mari sikutikkenna lakon pidin si badia enda. Perban enggo tetap atendu, o senina turang, mindo pidin si badia, persinget lebe man bandu kata Tuhan Yesus nina, Idari Yesus ajar-ajarNa jenari nina, Enggo ibereken Dibata man bangku kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahan ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah tole ikataken Tuhan, ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Arah kata si tersena ndai dah kam maka pidin e tanda si terpuk Tuhan Yesus jine ope denga ia nangkih ku Surga. Si pemena, maka kita ras anakta tuhu i bas dosa, teruh pernembah ras kemeneken Dibata, maka erkiteken si e kita la banci atan i bas Kerajan Dibata, pala kita tubuh dua kaliken. Sebab tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Yesus. Ertina peridin e persadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e enggo kap kita mate, dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Peridin e tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi, bage pe kalak Junani, subuk budak, bage pe kalak si bebas, enggo iperidiken alu Kesah Si Badia e ku bas sada kula iban Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Tuhan Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Tek me kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Tek me kam maka min erkiteken dosandu, kami teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ielemi Dibata dosandu. Atendu megiken janah ngikutken alu tutus kata Dibata seh man bandu arah Pustaka Si Badia, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas gereja enda kita ngawan gelah erbelangna ras erulina Kerajan Dibata, Dingen terpuji gelar Dibata, adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, tuhu bage ateku. Aku kin dage kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Si Amini Cempaka Lumban. I bas gelar Bapa, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Si Greta Maria Indonesia. I bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Si Poli Mora Guru Sinuraya. Si Cynthia Areta Kristel. I bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Si Cynthia Areta sendiri. Kam i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Si Alkina Elisa sendiri. Kam i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Pagi-pagi, pagi ndai lale kan kita mau. Si Adri Denaya beru Sumakti, kuberingkan i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, i bas gelar Kesah Si Badia. Si Valeska Riona, kuberingkan i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, Ya. Emang kena si bengket i bas pertoton, kam ndai sialoken ras singawan, ras mangkudus ate kam tadi siok perban, karena tempatna si la siap. Ras kita ndai nomor 2 ayat 1. Ras kita ertoto. Bapa si mada gereja, nai kam enggo erdilo nandangi ajar-ajarNdu. Laweslah siari doni enda, janah pendidiken kerina manusia bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia, sebagai cap, sebagai tanda bahwa ia enggo masuk ku bas rarasen Tuhan. Kekelengen kami enda enggo naruhken anakna ipendidiken, bage pe orang tua enggo ngendesken anakna guna ngawanken ras ialoken i bas paksa enda. Pasu-pasu kam kerina si enggo lakoken kami. Tentu enda ate kami gelah gerejaNdu makin megegeh i bas runggun enda arah kerina proses si ilakoken gereja, baik dalam bentuk pengajaren, dalam bentuk liturgi ialoken ras si debanna. E maka Tuhan, kinitekenna pe seh pagi ku bas ujung umur geluhna, tetap ia setia man Tuhan. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Kundulkan lebe kerina ku tempat semula. Berkatlah kami ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata, rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata. Tenaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Ipasu-pasu janah engkol Dibata kam, siangi ayo Dibata, ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.